инде 60 яшь тулып бара, аны котлайм һәм Мәскәү бүләк итәбез. Хәйерле кис һеҙгә, хәйерле сәғәттә, хәйерле кис имен аманлыҡта. Хәйерлегә булһын һәр аҙымдар, йөрөгән юлдар, эшләгән эштәр. Хәйерле кис һеҙгә, һаумыһығыҙ, ҡәҙерле дуҫтар, туғандар, ауылдаштар һәм дә хөрмәтле ҡунаҡтар. Беҙ һеҙҙе күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Бына беҙ ҙә һеҙгә алыҫ-алыҫ елдәр аша Бәхтегәрәй ауылынан елдереп килеп тә еттек. Традицион рәүештә иң беренсе Бәхтегәрәй ауылы тураһында бер аҙ һөйләп китәйем әле. Бәхтегәрәйҙә барыһы 37 өй бар. Барыһы ла гөрләтеп донъя көтәләр. Мал аҫрайҙар, ҡош тоталар. Ауылда ике фермер хужалығы яҡшы эшләп бара. Ямантаев Илмир менән Нәҙербаев Ғилман. 2015 йылда Ямантаев Илмир ауылдың депутаты итеп һайланды. Тағы ла ауылда йылҡысылыҡ, ҡортсолоҡ менән шөғөлләнәләр. Өс тыл ветерандары ла бар. Улары Тутаева Йомабикә, Ишморатов Әбделмәлик һәм Нәҙербаева Мөбинә ине. 2017 йылда беҙҙең ауыл өсөн иң ҙур ваҡиға булып үтте. Иҫләүегеҙсә, 1 июль көнө һаумыһығыҙ ауылдаштар булып үтте. Округтың исеменә күскәндә, беҙҙең округтың исеме 1 Улаҡ тип аталды. Был округка Бәхтегәрәй ауылының Шайморатов, Таналыҡ һәм Мерәт ауылының Ғафури исемендәге 10 йорто ҡарай. Округта күп балалы ғаиләләр күп. Улары Ямантаевтар, Нәҙербаевтар, Рахматуллиндар, Усмановтар һәм Мерәттәр, Рахматуллиндар һәм Нәҙербаевтар. Техника яғына килгәндә, һәр өй һайын икешәр, өсәр еңел машиналары бар, йөк машиналары, тракторҙар ла бар, мурави мотоциклдары ла, үҙ йөрөшлө техникалары һәм бер утын ярғысы бар. Ғөмүмән әйткәндә, ауылда халыҡ берҙәм, ярҙамсыл, егәрле, ҡулдарынан килмәгән эштәре юҡ һәм дә ябай, ҡунаҡсыл кешеләр йәшәй. Һандуғас моңло ҡыҙҙары, көслө рухлы егеттәре бөгөн һеҙҙең алдығыҙҙа сығыш яһаясаҡтар. Хәйерле кистә, хәйерле сәғәттә 1 Улаҡ округы Ауылым офоҡтары исемле ял концертын башлайбыҙ. Көтөүсе, Өлбәт йылға буйында, көтөү йөрөй туғайҙа, алыҫтарға моң ишетелә, эй, көтөүсе, һин ҡайҙа? Сихри моңға ҡушып ала, тау йылғаһы ағышын, эй, йырлай ҙа көтөүсе, моңло йөрәк һағышын. Thank you. Һыйыр ҡайтты һауайып, түмәктәрҙе тултырып. Һыйыр ҡайтты һауайып, түмәктәрҙе тултырып. Хоҙай беҙгә һаулыҡ бирһен, ҡеүәткә арттырып. Хоҙай беҙгә һаулыҡ бирһен, ҡеүәткә арттырып. Әйҙә киттек баҙарға, мәрйәләр көтөп тора. Әйҙә киттек баҙарға, мәрйәләр көтөп тора. Беҙҙә төптөң һаты бөтһә, беҙгә лә сират етер. Беҙҙә төптөң һаты бөтһә, беҙгә лә сират етер. Бәхтигәрәй бай яғым, ул беҙҙең изге төйәк. Баллап ҡына сәйҙәр эсһәң, тәнеңә шифа була, йәшәртә лә, дауалай ҙа. Ғәрәбәләй балыбыҙ, йүкә балы, сәскә балы, күстәнәскә алығыҙ. Кәрәҙле бал, уңған төйәк, данлы төйәк даныбыҙ. Бүләктәргә лайыҡ булды Бәхтигәрәй балыбыҙ. Миҙалдарға лайыҡ булды Бәхтигәрәй балыбыҙ. Кәрәҙле бал, уңған төйәк, таралған бит даныбыҙ. Һеҙҙең алдығыҙҙа Бәхтигәрәй ауылында йәшәүсе фермерҙар, ҡымыҙсылар, ҡортсолоҡ менән шөғөлләнгән егерме халыҡтың көнүҙәк эшен сағылдырырға тырыштыҡ. Тәмле еҫле һөт, яңы ғына бешкән ҡымыҙы, бар Башҡортостан дан тотҡан башҡорт балы тик беҙҙә генә, тик Бәхтигәрәйҙә генә. Артабан таҡмаҡтар замечательная ҡатын-ҡыҙҙар ансамбле башҡарыуында. Туғандар, таныштар бөтәгеҙ ҙә һаумыһығыҙ. Һеҙгә яҡшы итеп кенә байрам менән ҡотлайым, ҡатын-ҡыҙҙар. Тыныслыҡ, һаулыҡ, тормошоғоҙ Аллаһынан теләйем. Ана Йырлап ҡарайыҡ шулай. Яҙынсы ерсе ҡытар ҡайтып ояһын ҡорһа, баҡсаларҙы алып баҡасы тас шау сәскә атһа, ҡояш көлөп айылмайһа, илем күгендә тирбәлә йыр тулҡындары минең күңелемдә, тирбәлә йыр тулҡындары минең күңелемдә. Бәхетле әсә йылмайып балаһын ҡосһа, зәңгәр күктә эҙ ҡалдырып самолет осһа, дуҫтар гөрләшеп ултырһа табын түрендә, тирбәлә йыр тулҡындары минең күңелемдә, тирбәлә йыр тулҡындары минең күңелемдә. Шиғыр күңел асылы, шиғыр күңел тауығы. Һеҙҙең алдығыҙҙа Гөлнур Утарбаева үҙҙәренең шиғырҙары менән ҡаршы алығыҙ. Ел самауыр, ел самауыр, ел самауыр. Әтәсәйҙән ҡалған ине бит әсәйемә бүләк ҡумасҡа. Ел самауыр, ел самауыр. Атайым бит уны уйламайса, мәктәп музейенә оҙатты. Ел самауыр, ел самауыр. Күкәйҙәре бешә ине иртәлә, ашъяулыҡтың уртаһында тәмле ризыҡ булып ята ине тәгәрәп. Ел самауыр, ел самауыр. Яға галстуктарҙы, галстук таҡмаларҙы ялтыратып ҡуя ине үтекләп, тирләп бешеп сәйҙәр эсер инек, барлыҡ донъя мәшәҡәтен онотоп. Ел самауыр, ел самауыр, һинең йырлап ҡайнауҙарың һаман беҙҙең күңелдәрҙә ер ҡыңғырау булып сыңлайҙыр. унда апарып ултыртайым шуны өҫтәлгә. Серҙәремде сисер өсөн Яңғыйҙар үткән киткән тирәккә, сәстәр генә сал төшһә лә, әсәй кәрәк терәккә. Үҙем алтмышлар булғанда, һаман етем тойола, етем үткән саҡты уйлап, күҙҙәремдән йәштәр тойола. Ятһаң айым, торһаң ҡояшым бар, Аллаһ бүләк иткән беҙгә изге китап Ҡөрьәнем бар, күңел тыныслығы биргән изге урын мәсетем бар. Динһеҙ йәшәп булмай, динһеҙ әҙәп булмай, иман шартын өйрәнһәң, күңелде Ҡөрьән нурлай. Иман, әҙәп, изгелек, ул тормоштоң терәге, кешелектең бөтә тормошо, ул бик Хоҙай бүләге. Фәҡир ярлы нан йәлләмә, бир һин саҙаҡа, бер саҙаҡаң мең булып килеп ятыр ҡулыңа. Шөкрәнә ҡылып табынам, табынамын, һыйынамын Аллаға. Рух, иман, илһам бир беҙ үҫтергән һәр бер балаға. Ирәндегем, ирәндегем минең ирәндегем, тауҙары, таштары, ҡаялары, туғайында һайрай һандуғас, ишетелә торналар тауыштары. Һинең күкрәгеңдән урғып сыға саф көмөштәй шишмә һыуҙары. Ирәндектә үҫте ете ташлы үҙебеҙҙең милли башҡорт ҡурайы. Йылға шишмә буйҙарында күкрәп сәскә атан уйындар. Ошо матурлыҡты ғына һаҡлап йәшәйексе, ғәзиз туғандар. Тәбиғәттең һинең иҫ китмәле, шундай ләззәт, шундай хозурлыҡ. Ошо изге бәрәкәтле ерҙә йәшәү үҙе бит ул ниндәй ғорурлыҡ. Еңеү яғы, еңеү яғы килә еңеү, иң ҡәҙерле атайым. Мин ветеран ҡыҙы булғас, ғорур баҫып атлайым. Урамдарҙан бер инеп, әгәр тере булһаң атайым, исемеңде алтын хәреф менән күңелемә яҙып ҡуяйым. Еңеү көнө билгеһе тип, һиндә булды һуғыш яраһы. Шул яралар иртә алып китте, йөрәк төпкөнөндә ҡалды тәрән һағыш яраһы. Һинең үткән ғүмереңде ҡабат-ҡабат баҫмайым, доғаларҙың иң изгеһен тик һиңә генә юрайым. Атай, бына тағы еңеү яҙы, килде лә бит тыуған яғыңа. Рәхмәт төбөн сикһеҙ, атай, тоғро хеҙмәт иттең халҡыңа. Ҡуйы томан төшә Тамалыҡ буйҙарына, ауырланып таңдар ата Ирәндек тауҙарында. Гөл сәскәгә күмелә аҡ минденең яланы, тыуған яҡты уйлаһаң, йөрәкте ут ялманы. Тыуған яғым Ирәндегем, тыуған яғым Аҡминде, тыуған яҡтың ал таңдары мәңге йылытыр ул йөрәкте. Ал таңдарға иркәләнеп, күңелдәрҙә ҡалдың тыуған яҡ. Юлдар төшә, тағы тағын ҡайтырбыҙ һиңә ҡабат. Эй, тыуған яҡ, тыуған яҡ. Әйҙә әле, туғай, алсы гармуныңды, ауылға бер ҡайтып киләйек. Онотҡандар икән тимәһендәр, урамдарҙан йырлап үтәйек. Ир-егеттәр ансамбле башҡарыуында йыр «Беҙҙең урам». Oh, Имәндәр шаулай тигән йыры менән. Тормыш ҡосағында, икәү йәш сағында, бер-беребеҙҙе өҙөп һөйгәндә, алтын көҙ көнөндә, баҫыу киңлегендә, ултырттыҡ беҙ йәп-йәш имәндә. Алтын көҙ көнөндә, баҫыу киңлегендә, ултырттыҡ беҙ йәп-йәш имәндә. Имән шаулап үтә, тағла яҙлар етә, шул яланға икәү киләрбеҙ. Беҙ ултыртҡан өсөн биреп йәшлек көсөн, еңәр улар ҡоро елләрҙе. Беҙ ултыртҡан өсөн биреп йәшлек көсөн, еңәр улар ҡоро елләрҙе. Ярһыу йылдар үтеп, тағла яҙлар етеп, шул яланға икәү киләрбеҙ. Беҙ тормош матур үтә, имән шаулап үтә, йәшлек дауам итә, тейәрбеҙ. Йәшлек тормош шаулап үтә, имән шаулап үтә, йәшлек дауам итә, тейәрбеҙ. Сәхнәгә тәүге сығып йырлайым, рәхмәт. Ғүмер үтә тиҙә шул. Эй, үтә шул. Аҙ ғына артыңа боролоп ҡарайһың да, артыңда үткәндәрҙе уйланып-уйланып алыуҙарыңды барлайһың. Эй, үтә шул. Донъя шулай ҡоролған. Һеҙҙең алдығыҙҙа ҡатын-ҡыҙҙар ансамблендә йыр «Йәш ғүмер». Ҡайтмай уянынан. Һеҙҙең иғтибарға интермедиа кәнфит. Ғүмерҙәр балҡышы йәшлектә тиһәләр ҙә, йөрәгем йәш, йәш йөрәгем нисә йәш бирһәләр ҙә, әле бит әле генә иң матур бәле генә йәшәй башлағанбыҙ кеүек, саҡ белеп тә мин генә, эй, ғүмер бир, ваҡыт бир, тағы бер балҡырға, йөрәктә ҡояш ҡалҡып, таң булып атырға. Сәхнәлә Әпектәрҙең иң өлкән кешеләре Малия ағай Ишморатова башҡарыуында гармунда төрлө көйҙәр. Давай, давай. Йырлағанда, бейегәндә рухты күтәрһен әйҙә. Сәхнәлә Салават Рахматуллин тальян гармун йыры менән. Республика фестивалі лауреаты һәм зона балҡығы таланттар лауреаты һәм еңеүсеһе булған йәш йырсы егетте тыңланығыҙ. Яҙмышымдан күпте һорамайым, һорамайым алтын тәхет. Әпегемдә матур йәшәһәләр, сәхнәләрҙә гөрләп йырлаһалар. Таналығым сылтырап ағып ятһа, ирәндегем һәр саҡ шаулап торһа, ауылдаштар һәр саҡ ҡайтып торһа, минең өсөн ана шул бәхет, ти. Бәхтегәрәй ауылының иң оло ағиләйҙәренең береһе Нәҙербаева Мөбинә апай ошо көндәрҙә тыуған көнөн билдәләй. Беҙ уны 8 март менән ҡотлап, уға киләсәктә лә Әпек ауылының йондоҙо булып йәшәүен теләп, ныҡлы һаулыҡ һәм әлбиттә ғаилә бәхете теләйбеҙ. Бөгөнгө көндә сәхнәлә уның ейәнсәренең бейеүе, Бөрйән ҡыҙҙары бейеүе, бына уның тыуған көнөнә ҙур бүләк итеп ҡабул итә ине. Кинйәбулатова Әлфиә башҡарыуында башҡорт ҡыҙҙары бейеүе. Thank you. өҙҙөр әле, ҡурайын сыңлат әле, дәртле моңға ураһын. Сәхнәлә инструменталь ансамбль. Ҡайнар хистәребеҙҙе йырҙар менән, моңдар менән һеҙгә тапшырабыҙ, мәрәфтәр. Ана шул йырҙарҙа, шул моңдарҙа әйтелмәгән һүҙҙәр бар һымаҡ. Иң ҙур бүләк булһын бөгөн беҙҙең йырҙар. Шатлыҡ булһын һеҙҙең күңелгә. Ҡыуанысты уртаҡ итәйексе, йырлай-йырлай матур көйҙәргә. Әфең ауылының иң матур еңгәйҙәренең береһе Гәүһәр Рәхмәтуллина башҡарыуында йыр «Үтте лә китте йәшлегем». Үтте. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Сәхнәлә Гөлйөҙөм Усманова «Семья» тигән шиғыр менән. Семья – это счастье, любовь и успех. Семья – это летом поездки на дачу. Семья – это праздник, семейные даты, подарки, покупки, приятные траты. Рождение детей, первый шаг, первый лепет, мечты о хорошем, волнение, трепет. Семья – это труд, друг о друге забота. В семье это много домашней работы. Семья – это важно, семья – это сложно, но счастливо жить одному невозможно. Всегда будьте вместе, любовь берегите, обиды и ссоры подальше гоните. Хочу, чтобы про вас говорили друзья, какая хорошая ваша семья. Борон-борон замандан башҡорттар ҙурҙан тотҡан, татыу ғүмер иткәндәр, йәшәү йәмен күргәндәр, иреклебеҙ ни ҡылһаҡ, барабыҙ тоғро юлдан, бар ғаиләләр тиң булып, иң шәптәре уң булып йәшәргә насип итһен. Ырыу ағасы ҡоромаһын, нәҫел ебе өҙөлмәһен, ғаиләләрҙә итәк тулы балалар үҫеп торһон. Берҙәмлеккә ни етә, татыулыҡҡа ни етә? Күмәкләп ҡатнашайыҡ, тиҙҙән һайлауҙар етә. Ғаиләләр менән көслө ил. Гөжләп торған бал ҡортлай. Ғаиләләр бик ныҡ булһын, шулай ҡуша ҡоролтай. Ҡыҙҙар башҡарыуында мөнәжәттәр тыңлағыҙ. Ayaklarım yürüyenine, güzelim. Киләһе беҙҙең сығыш, форсат тигәндә тип әйтәйек микән, юбилярҙарға арнала. Сибаева Зилә Фәтрахман ҡыҙының 55 йәшенә һәм Тутаева Йомабикә Яҡшығол ҡыҙының 88 йәшенә арнала. Ишетәһеңме, алыҫ йыраҡтарҙан әллә ниндәй моң тарала. Шул моңдарға сорналған ҡыҙ шәрыҡ бейеүен бейей. Динә Тутаева башҡарыуында шәрыҡ бейеүе. Әҙ генә техник сәбәптәре буйынса сәхнәлә Зөлминур Утарбаева. Бәғер апайым, апайым. Бәғерҙәрҙе өлгөләп тә иҫкә төшәм бит, апайым. Ауыр ҡайғыларҙан ирелгәндә баштарымды ҡайҙа ҡуяйым? Донъя йөгөн тарта-тарта күпме ауырлыҡтар күтәрҙем. Улдарың һәм ҡыҙҙарыңды үҙ йәнендә итеп үҫтерҙем. Һаҡмар һыуҙың буйҙарында үҫә икән ҡарт тирәк. Апай, һин бит булдың беҙгә кәңәшсе, таяныс һәм терәк. Һиҙмәгәнмен икән шулай ғүмер ағышының, шишмәһенең ағышын. Һаҡмар буйҙарына килдем баҫыр өсөн йөрәк һағышын. Апай, һинең үткән ғүмерең әллә бер көн кеүек булдымы? Көләс йөҙөң ҡалды күңелдә. Мәңгелеккә айың да бит байыны. Алыҫлашҡан һайын йыраҡ аралар, апай, һине иҫкә алам һағынып. Ә һин бит, апай, ҡайтмаҫҡа тип киттең, мәңгелеккә беҙҙе ҡалдырып. Моң булғас ул шундай булһын, үҙәк өҙөрлөк булһын. Моң һөйгәндәр, моңло йәндәр оҙон ғүмерле булһын. Сәхнәлә беҙҙең йәш йырсыбыҙ Салауат Рәхмәтуллин башҡарыуында йыр Салауат Батыр. Әлеге лә баяғы сәхнәлә ҡаршы алығыҙ Дина Тутаева шәрыҡ бейеүе менән. Yanlarımda avuldaşlar bulğas, bik bəxitli tuyam үҙемде. Мөрәһтәр, әпектәрем, әйҙәгеҙ бергә-бергә йырлайыҡ әле. Эй, үтә бит бик тиҙ ғүмерҙәр, тик бәхетле булһын алдағы көндәр. Ата-әсәгә оло хөрмәт менән тормош юлдарынан үтәйек, ғаилә бәхете ҙур мөхәббәт менән ҡартаймайса ғүмер итәйек. Татыу ғаилә булып ҡалайыҡ. Сәхнәлә Утарбаева Ғилминур башҡарыуында йырҙар. Таң атыу менән эшкә ашығам, дәртләнәм һинән Тыуғанһыңмы һин тик минең өсөн? Йәл иркәм, әйтсе дөрөҫөн. Тыуғанһыңмы һин тик минең өсөн? Эшкә ашыған тыуған ил өсөн, тыуған илендә һин булған өсөн. Йәл иркәм, әйтсе дөрөҫөн. Йәшәйһеңме һин тик минең өсөн? Ҡанатлы ҡош мин тыуған илемдә, ил йөҙөн күрәм, иркәм йөҙөңдә. Йәл иркәм, әйтсе дөрөҫөн. Йәшәйһеңме һин тик минең өсөн? Ниндәй көслө Иҙел тулҡыны, унан да көслө һөйөү ялҡыны. Йәл иркәм, әйтсе дөрөҫөн. Тыуғанһыңмы һин тик минең өсөн? Йәл иркәм, әйтсе дөрөҫөн. Тыуғанһыңмы һин тик минең өсөн? Бер генә Мына беҙҙең класташтарға 60 йәш тулды. 58, 57-ләргә былтыр тулғайны. Мына шуларҙың 60 йәше менән ҡотлап, ошо йырымды бүләк итәм. Зәлифә апай, һеҙҙе, Зәлифә Ишбулдыҡыҙы, һеҙҙе лә ҡотлайым. Беҙҙең класс етәксеһе. Уға һаулыҡ, тапшырма һаулыҡ, бәхет теләп, ошо йырымды бүләк итәм класташтарыма. Бер генә, бер генә йылмайып ҡараның, ғүмергә ҡалдырҙың ғазабын. Гел-гел йылмай, гел ҡара күҙҙәремә ялҡынһан, уҡыға йөрәгемә гел генә үтмәһен үҙәгемә, тик өмөтөмдө өҙмә генә. Гел йылмай, гел ҡара күҙҙәремә ялҡынһан, уҡыға йөрәгемә гел генә үтмәһен үҙәгемә, тик өмөтөмдө өҙмә генә. Йылмайып бейек тау башында тораһың кеүек ҡаршымда. Гел йылмай, гел ҡара күҙҙәремә ялҡынһан, уҡыға йөрәгемә Гел генә үтмәһен үҙәгемә, тиҙ өмөтөмдө өҙмә генә. Гел йылмай, гел ҡара күҙҙәремә, ялҡын һал, ҡала йөрәгемә. Гел генә үтмәһен үҙәгемә, тиҙ өмөтөмдө өҙмә генә. Зәрифә Ишҡулды ҡыҙына сәскәләр бүләк итәм. Уятмайҙың, эй, тылсымлы йыр, һин һәр кемдә. Һин ул беҙҙең ялан ҡырҙарыбыҙ, туғайҙарыбыҙ, йылға, тауҙарыбыҙ. Һағыштарҙа ҡайнар дәртемдә. Рәхмәт, Утарбаева Өмөнур. Молодец. Баҫам, баҫам тыпырлатып, аяҡтарым тиҙ генә аяғымды йәлләнмәйем. Мәрәҫтәрҙең иҙәне түҙһеҙ генә. Был була шундай уңғандар. Эштә лә тырыштар, йырға моңға ғашиҡтар, бейеүҙе лә һөйәләр, һәр ергә өлгөрәләр. Беҙҙең Мәрәҫ әпегенең ҡыҙы Үзбекова Гөлдәр. Башҡорт ҡыҙҙары бейеүе. Thank you. уйнамаҫ, башҡорт ҡурайҙары булмаһа. Егет тә генә кеше йыр йырламаҫ, йөрәгендә дәрттәр булмаһа. Һеҙҙең алдығыҙҙа ир-егеттәр ансамбле башҡарыуында йыр «Һары сәскә». Ҡаршы алығыҙ. Бейемәйсә нисек түҙәм шундай моңло тауышҡа, әйҙә әле ҡушылығыҙ минең дәртле кәйефкә. Сәхнәлә Фәйзрахман Тутаев башҡарыуында бейеү «Ҡарт бай». Ҡатыраҡ баҫ, бейегәнде күрһендәр, баҫҡан ерҙә ут сығара, беҙҙе йәштәр тиһендәр. Һеҙҙең алдығыҙҙа яулыҡ бейеүе. йолдозларығыҙ. Һеҙҙең алдығыҙҙа Фәрзәнә Назарбаева шиғырҙар. Шиғырҙар түгел, был шиғыр 100 йыл бер быуат алда яҙылған Рәсүл Ғамзатов шиғыры Рәми Ғарипов тәржемәһендә. Төш тиһәм дә, төш инде был сәйер, үлем килде минән йән һорап. Тауҙарымдың ҡайнар ҡосағында ятам имеш, сарсап ҡанһырап. Ай, әттәгенә тигән. Ай, Алла, туҡта. Үлем тора баш осомда, ни хәл, белмәй һис кем, белмәй хәлемде, тик ҡайҙалыр алып бөркөт саңҡый, тик кемгәлер болан ялына. Ятам шулай хәлһеҙ, тәнем йәнһеҙ. Ҡапыл шул саҡ бына яҡында ике кеше килә, ләпләшеп, үҙ телемдә ниҙер хаҡында. Йәнгә яҡын, шундай йәнгә яҡын ошо һүҙҙәрҙән мин аңыма килдем, аңланым. Юҡ үлемдән минең имтем түгел, тик тыуған тел генә ҡурсалай алғанын. Башҡаларға башҡа телдәр дауа. Ә миңә бит ғәзиз тыуған тел. Әгәр иртән телем юҡ тиһәләр, мин бөгөндән әҙер үлергә. Улаҡҡа барып ҡайттым, яланында буйланым. Улаҡҡа барып ҡайттым, яланында буйланым. Ирәндегем күкһел томан, әллә шуға моңландым. Ирәндегем күкһел томан, әллә шуға моңландым. Алдығыҙҙа Наза бейеүе. Спортта, комсомолда, һәр эштә алда бара. Эффекттар ҡыҙған да туҡтай алмайҙар. Һорайһың тағы берҙе. Әйҙә, егеттәр. Бәрәсегә рәхмәт килә, шулар. Алҡыштар ҡаршылайыҡ әҙерләрҙе. Бейегеҙ, егеттәр, бейегеҙ. Ҡыҙыл яулыҡтар бәйләргә, ҡыҙыл яулыҡтар бар, ҡыҙыл яулыҡтар бәйләргә, бөтөн шатлыҡтар бар. Ла-ла-ла-ла. Ҙур рәхмәт. Йәштәргә рәхмәт. Тамашасыларға рәхмәт. Сәхнәлә Салават Рахматуллин үҙенең йыры менән «Мин башҡорт». Yüzüne pısrak taşlap, yüreğin yarılgan, Unutma tamırlarını, başbakanı ama, Göster ulu halıktır, kullanı hiç unutma. Bizi Allah eyle, çakırın güreşken, Күкрәгеңде ҡағам. Башҡортом, юл ҡуйма. Күҙҙәрем түҙемле ир-аттар. Башҡортман тип күкрәгеңде ҡағам. Күҙҙәрем түҙемле ир-аттар. Башҡортман тип күкрәгеңде ҡағам. Күкрәгеңде ҡағам. Көннәрем түҙемлек бир алам. Башҡортма тип күкрәгеңде ҡағам. Бер атай буранлы көндә сана һөрөп ҡайтып килә. Йүгерә-йүгерә сана һөрә үҙе. Артына ла ҡарамай. Улым, хәҙер ҡайтып етәбеҙ. Ә санаға буш ти. Балаһы төшөп ҡалған инде, әйтә ул. Һине маҡтай йырҙарым, һине данлай йырҙарым. Һин бит минең төйәгем, мерәҫем, әпегем. Һеҙҙең алдығыҙҙа хор башҡарыуында йыр бер ҡайтаһы ине тыуған яҡҡа. Ҡаршы алығыҙ. Ирәклектең ҡояшы йомартланып, киткән саҡта иң саф нурҙарын, шул саф нурҙай әпектәрҙең изге теләктәре ошо сығышыбыҙҙың аҡ сәләме булып ишетелһен ине, мәрәктәр. Аҡ ҡаурыйын биреп, аҡ сәләмдәр тибрәткәндә йөрәк моңдарын, ошо сихри моңдар ауазында һеҙгә әйтеп ихлас теләктәребеҙ ишетелһен ине, мәрәктәр. Шуның менән Ауылым офоҡтары тип исемләнгән концертыбыҙ тамам. Рәхмәт барығыҙға ла, килеп ултырыусыларға, тыңлаусыларға. Именлектә, һаулыҡта, йырлар бейеп, бергә ғүмер итергә яҙһын. Һау булығыҙ! Балаларға үҫер, ғаиләләр ҙә артыр. Йөрәктәрҙә сыңлап йыр ҡалыр. Киләсәктә тыуыр быуындарға изге хәтер, бөгөнгө изге эш ҡалыр. Халҡым минең, ауылдаштарым, тарихыңды һөйләй, ҡурайҙарҙа аҡҡан йырың йыһандарға таралыр. Ҡумыҙ телен асҡан моңоң йөрәктәрҙә ҡалыр, күңелдәрҙә сыңлар йыр ҡалыр. Киләсәккә тыуыр быуындарға бөгөнгө шундай изге хәтер, изге эш ҡалыр. Ҙур рәхмәт, әфектәр! Һеҙ ғәләмәт шәп. Хәйерле кис, һаумыһығыҙ, хөрмәтле ауылдаштар! Рөхсәт итегеҙ һеҙҙең исемдән Бәхтегәрәй ауылы һәүәҫкәрҙәренә ысын күңелдән ҙур рәхмәт әйтергә. Уларға артабанғы тормоштарында тик уңышлыҡтар, ғаилә бәхете, балаларының, ейән-ейәнсәрҙәренең изгелектәрендә, ҡәҙер-хөрмәтендә оҙон-оҙаҡ йәшәргә яҙһын. Ә инде эстафетаны беҙҙең Ирәндек округы ҡабул итеп ала. Икенсе йома теүәл бер аҙнанан Ирәндек округының концертында көтөп ҡалабыҙ. Рәхим итегеҙ. Беҙҙән бер үтенес, ауылдаштар. Ингән, сыҡҡан һайын зинһар өсөн артығыҙҙан ишектәрҙе ябып йөрөгөҙ. Бала сағаларығыҙҙы алып киләһегеҙ икән, йөрөтмәгеҙ, пожалуйста, тип әйтәм, янығыҙҙа тотоғоҙ. Балаһыҙ килгәндәргә концерт ҡарарға ҡамасаулайҙар, аңлағыҙ. Ҙур рәхмәт.